Set kedua dilanjutkan. Siwa lima. Ira bola lima siwa. Siwa lima. Beda lagi. Lima sembilan. Poin, enam sembilan. Aqua, Aqua. Aqua. Fitu siwa. 70. Set kedua dimenangkan oleh Ono Namölö 2 menit.